Sa'u honse aganna giddo daganna mootimma xaadisate looso ikkadimmate loosa dandiinoonnita Sidaamu qoqqowi pirees sekreetariyaatete borro mini egensiisi. Borrote mini hajo la'anno bissa ledo honsu agani loosu jeefishsha keenino. Akaalu Xilahun. Borrote mine latishshu mixo dayrektoreete sa'u honse agannara diroho mixi'noonni mixo jeefishshi rippoorte kaajjadonna laafa midaado hajo la'anno barete beeqqaanora shiqishshino. Borrote mini sooreessi kalaa Filiphoosi Nahoomihu babbaxxitino tuqu xaadooshshuwa horonsi'ratenni mootimma loossanno loossa daga affannonna mashalaqqe afidhanno gedenna daganna mootimma xaadisate looso sa'u honse agannara dancha gumulonni loonse sa'noonnita coyi'rino. Qaru coyi dagate xaadooshshi looso loonseemmoho. Miidiyu ledo xaandayi mashalaqqe iillishate ministirimingi miidiyunni, sooshaal miidiyunni nna babbaxxitino dagate ledo qaxxita xaande hasaambayi hasaawinni dagate mashalaqqe iillishate ledonna mangiste dagate maa loossanno, kunni diri giddo maa mixidhino, mangiste maa loossanno, yannate noorichi maati yaannoha konne leellishate looso hala'ladunni loonsoyi yine adha dandiineemmo. Layinkimeeshsho attamote taje maareekkate. Attamote taje maareekkinanni yannara babbaxxitino attamonniiti. Mittu gaazeexa ikkara dandaanno. Gaazeexu gaazeexa la'nummoro Bakkalcho gaazeexinni ninke ledo halamatenni lamala lamalatenni 7,000 ale ikkitanno attamo attamante fulte Sidaami giddo baalankawa tasaraaca'anno. Layinkimeeshshuyti sasu agani mitteenge attammayi matsaaffa no, odoote matsaaffaati yineemmoti. Wole lewu agani mitteenge qara qara Sidaamiha gatsatano leellishawo garinni Kuukkisa yinanni matsaafa attamme tuqinsayi. Borrote mini loosinno jawaatu loosi hee'rirono babbaxxitino foonqeno leeltinota kalaa Filiphoosi xawisino. Jawu mitiimmate gede ninke biirote gedeno keennoommohuno umikkihunna qaru coyi qoqqowinke gede noota miidiyu uurrinshubba jawa jiro no, jawa wolqa no. Tenne xaphi assine mittowa higgawo gedenna mitte wolqa ikkite halante mootimmateno dagateno wolqa ikkitawo gede assate loosooti. Diroho mixi'noommohu digumulamino. Gumulama hoogate umisi korkaati no. Aanne loosatenna hajo la'aa manni ledo tanaabbambayi hee'noommo hajooti. Layinkimeeshshuyti kalqete qarri, qoqqowinke gede qarri, gobbate gedeno qarra ikke noori sooshaali miidiya ragu horonsi'ranna horonsi'ra hoogate hajooti. Mashalaqqete miizaanaawinneti hee'rawo gede loosa hasiissaanke yineemmoha badandayi sharrammaa leellineemmo. Woraddatenna qoqqowu mereershi komunikeeshinete handaarra loonsanni mootimmate loossa dagoomu xaaddo horonsidhe mashalaqqe uytanni nooha ikkirono, garimale heewonninna la'annokki hedo dagoomu xaadira xallate ikkito gata nooseta huwachishino. Rippoortete keeno bare beeqqaano sa'u honse agannara mootimma dagate ledo xaadissanno loossa loossinnota kulte, leeltino foonqe mittimmate halante tirate loossannota hattono hajo la'anno bissa konne handaara irkisa hasiissanno yitanno hedono kayissino. Ninkeno woradu gede yaw daganna mootimma xaadisate widoonni nooricho kaajjinshe loonsanni hee'noommohano ikkiha ikkiro wona xawinsi mitiimmubba yaw woraddate deerrinni noote. Tenne qarrubba tirate gattinonketa lamu agani giddo lame aganaati noonkehu leewu barraati noonkehuna tenne yannanni wona shiqinshi hajubba aana kaajjinshe loonse daganke qarra tirreemmo woyim ደግሞ dagate hajubba tirreemmo yitawtaati xawisa hasi'reemmahuna. Albaanni nootera mommoddo kalaqantino mannu noowano afa hoogate mootimmate komunikeeshineeti yinanniti fooliseno su'miseno mito woraddara hawamate geeshsha iillewa indegena galagalcho hige ka''ate widira higeeti daanni noohu. Kuni yaa qoqqowu borrote minna qoqqowu biiro kakka'ino kakkaonninna qoqqowu PROti kakka'ino kakkaonni ikkannorichooti. Layinkita miidiyu aana fannoommo olinnino hatte likkinni jawaataati daanni noohu. Tenne assina keenonni eela dirrinni taqa taqa keenna hee'notenni miidiyaho assina hee'noommo olantono saraawite kalanqe mimmitonke halamme qoqqowuha qoqqowu deerri nooha woradate nooha taqu taqunkunni assineemmoricho babbaxxinorichi fucuruqe fulaarichino kuriuu baala kiri'miino garinni abbine kowiicho keennayihu danchu waati gede assineeti la'neemmohu. Baara Video Odoo. Yukureenete qaru quchumi Kaayiwi Ruusiyu misaayiletenninna diroonetenni ganaminota xawinsoonni. Akaalu Xilahunihu babbaxxitino odoote bu'anni tittiro qixxeessino. Yukireene yitanno garinni 18 ikkitanno misaeelenninna diroonenni bandoonni base aana Ruusiyu ayyerete olantote wolqa ayyerete gargarooshshu base quchumaho afantannota ganase leellishshanno misile fushshitinno. Tenne gawajjonni sasu manni geeshshi madi'rinnoha ikkanna Yukireenete olantote wolqa nookkinna ola assitannokki basera diroonetenna misaeelete gawajjo assitinota gashshaano coyidhino. Ruusiyu muli lamalate albaanni hanaffino ayyerete ganate gaadi baalante basera hala'lannino leellanno. Yukireenete olantote wolqa massagaanchi Vilaariya Zaluzhny yiino garinni, Ruusiyu gawajjo qaru quchumi Keevira aliyye, wodiidinna soojjaati ragaanni 16 ayyerete, baarunna baattote aana illacha assitino misaeeletenna diroonete gawajjo iillishshino yiino. Jawa kiiro afidhino misaeeletenna diroonete gawajjo shiima yanna giddo assinoonnitano ikkase olantote wolqa massagaano coyidhino. Olantote wolqa massagaano diinu illacha asse ayyerete olantote gargarooshshe hasse gantinnotanna gawajjitinnota coyidhino. Solomoneyaski qoqqowira kalqete Awuropullu mereersha jawa gede gantinnotano kulloonni. Sa'u shiima barrubba albaanni Pirezidaant Vilaadmier Zeleniski Awuroppu gobbuwara towaanyo assinnoha ikkanna tenne towaanyonni biiliyoonete doolaare olantote uduunni irko galchimi gobbuwanni qaale e'noonnisiha ikkanna UK xaphoomu ministerichi Rashi Saankinna Pirezidaant Imaanueel Maakrooni ledo Faransayeteno xaadde hasaabbinnoti qaangannite. Ruusiyu Yukireene horrinku kumunni kiirranni keeraano qansooti reyatenna madi'rate ikkito kalaqantino. Batinye jajjabbanna shiimmaadda quchummano gawajjantino, diigamate deerrano iillitino. Sette bixxille lame miiliyoone Yukireenete qansooti daramaanote kaampera Awuroppaho borreessantino. Jeefoteno ispoortete odoo. Sidaami qoqqowi atileetiksete federeeshiine Hawaasi quchumira afantanno rosi minna mereero assitanni keeshshitino heewo gumultino. Heewotennino aantete hexxo tunganni atileetooti afantinotano xawinsoonni. Daliili Qaasim. Hawaasi quchumira afantanno rosi minna mereero mitte xibbe, lame xibbe, shoole xibbe, sette xibbenna mitte kume onte xibbe meetire qolchanshote heewo qoqqowu atileetiksete federeeshiine Soofi Maalti ledo halamatenni qixxeessitino. Battalate leelino Hawaasi quchumi gashshooti rosu biddishshi sooreessi kalaa Desti Daanieelihu rosu minna jawaata atileetoota afi'rate noose qeechi luphiimaho yee aantete rosaano hasattonsa raga mudhate togoo heewo jawa horo afidhinota kulino. Atileetiksete kaimunna buicho rosu mineeti yineeti hendayihu. Lowo ispoortenyootu fultannohuno rosu mininniiti. Konnira tini Soofi Maltini qixxaabbino heewo umihunni rosaano dandoonsa bowirsidhanno gede, dandoonsa lossidhanno gedenna aanteteno konne dandoonsa lossidhe ka'entinni di qoqqowu deerri calla ikkikkinni gobba deerrinni kalqete deerrinni heewisamaano ikkite fultanno gede kaa'litanno yine nintinniiti hendayihu. Rosu minnano tiyo tenne heewisantu rosaano kowiicho gattaakki gede albillitte gobbate deerrira fulte ka'ente heewisama ikkitanno gede kalqete deerrinni heewisamaano ikkitanno gede lede qajeelsha rosiisa jawaachisha babbaxxitino heewora beeqqaano ikkitanno gede assatenni rosu minnano ledde ka'entinni jawaachisha noonsataati heedhae. Qoqqowu Atileetiksete Federeeshiine Pirezidaantichi Asiraat Asaffihu heewotenni hexxo tuqqinanni atileetoota afi'rate dandiinoonni yee, rosu minnanna woloottu hajo la'annonsa bissa jawaatootu atileetooti fultanno gede irko assa agarantannota coyi'rino. Xa qaaqquullu abbitu guma la'neemmo woyte kuyi bikkinni aanneentinni diru dirunni tenne heewo ikkado amuraate worre massaga dandiinummoro rosu minna mereero rosu minna giddono qaaquulle fillayi qunxayi ha'neemmo kaayyo kalaqqino heewootineeti la'noommohu. Atileetiksete federeeshiine borreessaanchi Nuguse Worquhuno umihunni kayse sayikkihu geeshsha fultu atileetootira meedaaliya aate ledora woxunna rosu uduunni irko assinoonnitanna konni kaira qixxaabbanno battalubbanni kawiinni roortino baraarshubba agarantannotano huwachishino. Atileete heedhaahu rosu mine ikkase tewo anfoommo. Leellehonke. Irkoteno afi'neemmorichi mitte leellishamanna konneti. Konne kayinni eela qole harisate koye miidiya macciishshitaari baalu togo ikkite kakka hasiissanno. Hawaasi quchumira jammarroyeri ninkewano iilla hasiisata hixamanyite agara noonsa. Konni garinni xa albankee nooha lamu agani giddo eela hinge irkoteti fulleemmo. Eela hinge fulleemmo woyte rosu minna gatamarraati hasi'neemmo. Maazootiru bayichi noonsakkirira maazootu bayichi halashshateeti loosinke xa. Babbaxxitino xeertinyuwa qeelaano mereerinni hasaawinsoommori mitu mitu atileetooti coyidhanni qeelansa hagiirsiissinonsatanna kaajjite loosse gumaama ikkitinota kulte rosunnino ikko atileetikisetenni kaajjite loossannota coyidhino. Xibbetenna lame xibbenni umi daraja amadatenni lame worqenna shoole kume hattono shillimmaate adhatenni qeeloommo yaate. Bayira Maganu kaa'looti. Hakkii sae anino umi'yanni raayoommori duuchuri noona lowo geeshsha tashshi yinoe. Techo babbaxxewo rosu mini daggino rosaano ledo wodaaddarame dancha wuxeete abba'yanni lowo geya rosu minirano anerano lowo geya tashshi yinoe yaate. Lowo geeshsha hagiidhoomma agadhoommara aleenni ikkinoehu lowo geya galaxxeemma bexaam tashshi yinoe. Kiilo marraatti loonsanni hee'noommohu konni gana Itophiyu baandeerano ha're gobbate leelleemmata irgixenya ikke dodeemma yaate. Ayirradu Sidaamu Televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odoo kageeshshaati. Odoo massagan ledo'ne keeshshummante Shaale Tunnishshiyo gattino qixxaawubba ledo dancha keeshsho halcheemmo'ne. Keerunni.